I'm Htuu Lou Rae, and I'm a founder and coordinator of Htuu Lou Rae, a Burmese civil rights organization, and also a member of Anti-Junta Mass Movement Committee, which is the organization which started the street protests in Burma. And I'm currently raising funds and consulting the frontline activists operating in Yangon.ကျွန်တော်နာမည် Htuu Lou Rae ဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်ကတော့ဒီ Htuu Lou Rae Coalition ဒီ Civil Rights Coalition ရဲ့ founder တယောက်နဲ့နောက် coordinator တယောက်ဖြစ်ပါတယ်အခုဒီ Anti-Junta Mass Movement ဒီရန်ကုန်မှာရှိတဲ့လူထုလှုပ်ရှားမှုပေါ့နော်ဒီစစ်အာဏာရှင်စန့်ကျင်ရေးလူထုလှုပ်ရှားမှုကိုစတင်ဦးဆောင်ခဲ့တဲ့ Anti-Junta Mass Movement Committee ရဲ့ဖွဲ့ဝင်တယောက်ဖြစ်ပြီးတော့ဒီအဖွဲ့အစည်းအတွက်ကျွန်တော်အခုရန်ပုံငွေရှာဖွေနေတဲ့အပြင်ဒီအဖွဲ့အစည်းဒီကနေပြီးတော့မှကျွန်တော်ကြံပေးပြီးတော့တခြားနည်းလမ်းတွေနဲ့အထောက်အကူပြုနေတဲ့အဖွဲ့ဝင်တယောက်လည်းဖြစ်ပါတယ်I was dumbfounded by almost everyone else when I first heard the news that the coup had taken place, that Aung San Suu Kyi has been arrested. The first thing I learned about the coup was that the arrest of Aung San Suu Kyi. And it became almost apparent that that was a coup, and then later it was confirmed. Like there's this one moment when you are not sure whether this is going to lead to something better or worse. I already knew that coup is going to lead to something better. It was like a stepping stone. Like almost everyone or majority of the citizens and diplomats are referring to as democracy in Burma. It's not really a democracy. It's an authoritarian electoralism, which is a combination of both the worst aspect of democracy and a military dictatorship. And it makes people complacent, gives people false hopes, because it guarantees some rights and makes some economic activity possible. And also it allows international actors to turn a blind eye towards the human rights violation committed by the Tatmadaw, as well as the civilian leadership, including the Rohingya genocide. But this coup, people don't really have anything to lose, as you can see right now under the coup, and everyone becomes very brave, very determined, and it also unites people. Unite everyone across the board. You can see people apologizing how they reacted to the Rohingya genocide in the first place, and you can see Rohingya showing solidarity with people in Burma, although majority of them don't live in Burma right now. And it brings people together. It makes it clear to Burmese people in general who the real enemy is, who the real opponent is, the Tatmadaw. The generations who are spearheading the movement in the civil disobedience movement and also the street protests, they operate differently from the generation of 2007 Uprising and the 88 Uprising. They're a lot more decentralized. I would even say that the Generation Z is more distributed in the sense that there's no leader. And also there's this internet and the fact that everyone is connected to the world and the fact that they can learn nonviolence resistant tactics. There are even groups such as Military Alliance and also Burmese living abroad who are helping translate these works written by Gene Sharp. Especially the Generation Z didn't experience the Saffron Revolution. And both generations, they've never experienced the 88 Uprising. So they're not afraid of the crackdowns, the military junta as the Generation X, the 88 generation is. And they also benefit from the experience of the 88 generation. People immediately, they have this wisdom that nobody should react any crackdown in a violent way. And you will see that people immediately try to persuade the police, the members of the security force, to join them. So they were chanting, "People's police, Pizuye." At the first contact, people were showing their goodwill. They're offering food, water. This is a tactic of nonviolent resistance. And this is the wisdom gained by the 88 generation. The junta is currently facing off with at least three different generations. A lot of Burma watchers, they note that it's pretty obvious that the Burmese military has perfected the art of the coup across generations. The Burmese people have also
perfected the art of nonviolent resistance across generations as well. So this is basically an entity which is one of the best at staging a coup in the world versus the people who are one of the best at resisting a coup. It's very exciting to see this unfolding here. I'm more excited than scared. Most importantly, the international community can support the movement by realizing that this is not a tug of war between Damodar and National League for Democracy. The political reality and the nature of the movement is a lot more complex than that. There is the left-wing bloc involved. The AMM Anti-Junta Mass Movement Steering Committee is the organization which initiated street protests in Burma, in Yangon, and it's still very active at the forefront of the street protests until today. And AMM-SC with other left-wing strike committees such as GSCN, which stands for General Strike Committee of Nationalities, represent the left-wing political bloc of Burma. Their objectives are different from the objectives of NLD. Consists of the abolishing of the military dictatorship, the abolishing of the 2008 constitution, release of all political prisoners, and adoption of a new constitution which could serve as the basis of a federal democracy. And I encourage the international community to highlight the efforts of the strike committees and actors of the movement which represent the left-wing bloc, the federalists, the ethnic minorities, and ethnic armed groups, and engage with them and engage less with National League for Democracy, which goals are focused mainly on the release of Aung San Suu Kyi and the political leadership of the NLD and resumption of the parliamentarian sessions. These clearly aren't steps towards abolishing of the 2008 constitution or the military dictatorship or federal democracy. AMM and other left-wing general strike committees could potentially form an interim government in collaboration with civil society groups, ethnic parties, and even NLD. If this becomes a reality, I encourage the members of international community to acknowledge the interim government and give as much support as you can. I would advise against general sanctions because I grew up as a millennial. I grew up during the 90s and the 2000s where the sanctions were enforced, and it didn't make a dent, which is evident, on the lifestyles of the military class. They don't feel the effect of the sanctions, but it just adds the already existing economic burden on human rights and civil rights violation, which ordinary people were going through. So this is not going to this is not going to punish the junta. This is only going to make life of the ordinary people worse. But I do advise targeted sanctions, economic sanctions and weapons embargo, since the income of the junta is mostly from resource trade. Restriction of resource trade would have a lot of impact, and also a freezing of assets, boycotting of the businesses and products that the members of the junta have invested in would also help. But the most effective assistance by the international community would be to financially support the movement, this civil disobedience movement, and also general strikes. People need to be constantly reminded that they can't afford to resort to violent tactics, because that's exactly one of the main reasons why the 88 uprising failed. And these two generations, millennials and Generation Z, they did not live through the 88 uprising to intuitively aware of this. And they need to be constantly reminded by experts, scholars of nonviolent resistance. Now, I'm going to talk about who changed my general alone. Mimi at that annual, but I'm not Matabe. Mimi a Kuban, the Queen, but I'm not Matabe. Say a PC, Miadon chamber. Do the qua. A bit I'm a banana, say Anna Shin, Snake of Cho Chabo.
အကောင်းဆုံးစူးစမ်းနေတဲ့အချိန်ဖြစ်ပါတယ်ဒီလိုအခြေအနေမျိုးဟာကျွန်တော်တို့တစ်သက်လုံးလိုလားတောင်းတခဲ့ကြတယ် Federal Democracy စနစ်ဖော်ဆောင်ရေးစစ်အာဏာရှင်စနစ်ဖြတ်သိမ်းရေးနဲ့2008ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေဖြတ်သိမ်းရေးဆိုတဲ့ဥတီချက်တွေကိုအကောင့်ထဲပေါ်ဖို့အကောင်းဆုံးချိန်လည်းဖြစ်ပါတယ်နောက်တစ်ခုကကျွန်တော်တို့ဒီလိုမျိုးအားလုံးစုပေါင်းပြီးတော့မမောနိုင်မပန်းနိုင်အားမှန်အပြည့်နဲ့စူးစမ်းနေတဲ့အချိန်တွေနောက်ထပ်ရဖို့ကထင်သလောက်မလွယ်တော့ဘူးဆိုတာဖြစ်ပါတယ်ဒီကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့ဒီလိုမျိုးအချိန်မျိုးမှာ2008ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေကိုဖျက်သိမ်းပြီးတော့ Federal Democracy စနစ်တည်ဆောက်ဖို့အကောင်းဆုံးအုတ်မြစ်ဖြစ်မဲ့ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေအသစ်ကိုရေးဆွဲပြီးအသက်သွင်းဖို့အကောင်းဆုံးအချိန်ဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့ February အရေးတော်ပုံတွင်းမှာရှောက်လန်းနေတဲ့ခြေလှမ်းတွေဟာဒီဥပဒေဒီဥတီချက်၄ရပ်ပေါ်မှာအခြေခံတဲ့ခြေလှမ်းတွေသာဖြစ်တင်ပါတယ်နံပါတ်1စစ်အာဏာရှင်စနစ်တိုက်ဖျက်ရေးနံပါတ်2 2008ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေဖျက်သိမ်းရေးနံပါတ်3နိုင်ငံရေးအကျဉ်းသားအားလုံးလွတ်မြောက်ရေးနံပါတ်4 Federal Democracy တည်ဆောက်ရေးလို့ဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့မေးစရာရှိတာဆူရွေးလွတ်ကိုဥတီချက်ထားလို့ရှိရင်ဘာဖြစ်မလဲဆူရွေးလွတ်ကိုဥတီချက်ထားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒေါ်စန်းစုကြည်နဲ့တကွာနိုင်ငံတော်ခေါင်းဆောင်များလွတ်မြောက်ရေးဆိုတဲ့အချက်မှာနိုင်ငံရေးအကျဉ်းသားအဖြစ်ဖမ်းဆီးခံနေရတဲ့တရားရင်ဆိုင်နေရတဲ့လူ600ကျော်မပါဘဲနေလိမ့်မယ်အဲ့ဒီ Democracy စံနှုန်းတွေလူအခွင့်အရေးစံနှုန်းတွေနဲ့ကန့်ညီဖို့ဆိုတာဒီစစ်အာဏာမသိမ်းမီရင်တော့ရှိနေတဲ့နိုင်ငံရေးအကျဉ်းသား600ကျော်ကိုကျွန်တော်တို့ကလွတ်မြောက်ဖို့အတွက်ကြိုးပမ်းရမှာဖြစ်တယ်နောက်တစ်ခုက2020ရွေးကောက်ပွဲမှာ2020ရွေးကောက်ပွဲရလဒ်တွေကိုအတိအမှတ်ပြုဖို့ဆိုတာကကျွန်တော်တို့က2008ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေအောက်ကိုပြန်သွားမယ်ဆိုတဲ့သဘောတက်ရောက်တယ်အဲ2008ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေအတိုင်းပဲကျွန်တော်တို့ရဲ့2020ရွေးကောက်ပွဲမဲရလဒ်တွေကိုအတိအမှတ်ပြုပြီးတော့ဒီလွတ်တော်ခေါ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒီဇင်ဘာ31ရက်နေ့စစ်အာဏာမသိမ်းမီအနေထားမျိုးကိုကျွန်တော်တို့ပြန်သွားသလိုဖြစ်မယ်ရှေ့ခြေလမ်းထားတာမဟုတ်နောက်ပြန်ပြီးတော့မှကြာရေးသူ့အမေရဲ့ဒီလိုမျိုးတွားတာဖြစ်နေလိမ့်မယ်ဒီအတွက်ကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့စစ်အာဏာသိမ်းနိုင်တဲ့အနေအထားမျိုးပြန်အောင်သွားလိမ့်မယ်ဆိုလိုတာကနောက်ပြန်သွားမယ်အစားရှေ့ကိုပဲခြေလမ်းတာပို့ပြီးတော့မှရုပ်တည်ပုံမရှိဘူးလားဓမ္မတိတ်ခံပုံမကြဘူးလားနောက်တစ်ခုကကျွန်တော်တို့ဒီခုမဲပေးခဲ့ကြတဲ့2020ရွေးကောက်ပွဲဟာဒီမိုကရေစီအစိုးရစနစ်အောက်မှာကျင်းပတဲ့ဒီမိုကရေစီစံချိန်စံနှုန်းတွေနဲ့ကျင်းပတဲ့ရွေးကောက်ပွဲမှာမဲပေးခဲ့ကြတာမဟုတ်2008ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေကိုအခြေခံပြီးတော့ဖွဲ့စည်းထားတဲ့အစိုးရစနစ်ကကျွန်တော်တို့ကစစ်တပိုင်းအစိုးရစနစ်ဖြစ်တယ် electoral authoritarianism ဖြစ်တယ်ရွေးကောက်ပွဲကျင်းပမှုကျင့်သုံးတဲ့အာဏာရှင်စနစ်ဖြစ်တယ်ဒီအာဏာရှင်စနစ်မှာပဲကျွန်တော်တို့နိုင်ငံရေးအကျဉ်းသား600ကျော်ရှိခဲ့တယ် January 31ရက်နေ့အာဏာမသိမ်းမီအချက်လက်အရာပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်နိုင်ငံရေးအကျဉ်းသား600ကျော်ပေါ့နော်ဒီအာဏာရှင်စနစ်အောက်မှာပဲကျွန်တော်တို့တွေငြိမ်းစုစီဥပဒေရှိခဲ့တယ်ငြိမ်းစွာစီတန်းထက်လက်ခွင့်အပြည့်အဝမရဘူးလွတ်လပ်စွာထုတ်ဖော်ပြောဆိုခွင့်မရှိဘူးဒီလိုမျိုးလူခွင့်ရေးတွေနိုင်ငံသားအခွင့်အရေးတွေချိုးဖောက်နေတဲ့အစိုးရစနစ်ကိုဒီမိုကရေစီလို့ခေါ်လို့မရဘူးဒီမိုကရေစီမဟုတ်ဘူးအဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့တွေ1962စစ်အာဏာသိမ်းတဲ့အချိန်ကစပြီးတော့ဒီနေ့ထိတိုင်မြန်မာနိုင်ငံရေးမှာဒီမိုကရေစီရလို့နောက်ပြန်လှည့်ကြည့်စရာလည်းမရှိဘူးကောင်းကောက်စရာလည်းမရှိဘူးအဲ့ကျွန်တော်တို့2020မှာပေးခဲ့တဲ့မဲတွေကလည်းဒီမိုကရေစီအစိုးရကိုမဲပေးတာမဟုတ်ဘူးစစ်တပိုင်းအရသာအာဏာရှင်တပိုင်းအစိုးရကိုမဲပေးခဲ့တာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီလိုမျိုး2008ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေပေါ်မှာအခြေခံတဲ့အစိုးရစနစ်မှာဘယ်သူပဲအစိုးရပဲဖြစ်တက်ဖြစ်ဘယ်လောက်ပဲတောင်ပြိုကမ်းပြိုပဲရွေးကောက်ပွဲမှာအနိုင်ရရှိတက်လာတဲ့အစိုးရကဒီမိုကရက်တစ်အစိုးရဖြစ်မှာမဟုတ်ဘူးစစ်တပိုင်းအရသာအာဏာရှင်တပိုင်းအစိုးရသာဖြစ်လိမ့်မယ်ဒီအတွက်ကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့ဒီမိုကရေစီစနစ်ကိုမဲပေးမယ်ဒီမိုကရေစီစနစ်ကိုဖော်ဆောင်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်အခုရှိနေတဲ့2008ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေကိုဖျက်သိမ်းပြီးတော့ Federal Democracy စနစ်ရဲ့အုတ်မြစ်ဖြစ်စေမဲ့ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေတစ်ကိုရေးဆွဲပြီးအသက်သွင်းပြီးမှသာလျှင်ရွေးကောက်ပွဲတွေကျင်းပပြီးတော့မှအစိုးရတစ်ကိုပြန်လည်ရွေးကောက်တင်မြှောက်မှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ save our democracy လို့ပြောတယ်အမှန်ကျွန်တော်တို့စီမှာ save လုပ်စရာ democracy 1962ခုနှစ်ကစပြီးတော့မရှိခဲ့ဘူးဒီအတွက်ကြောင့်မလို့စောစောကကျွန်တော်ပြောခဲ့တဲ့အချက်၄ချက်အပေါ်မှာအခြေခံပြီးတော့ကျွန်တော်တို့တွေဟာ February ရေတော်ပုံကိုအောင်မြင်အောင်ကြိုးပမ်းရမှာဖြစ်တယ် So I just want to tell everybody living in Burma that the February Revolution is going to be successful. Eventually we're going to make ourselves the last generation that is going to witness a military dictatorship as well as a genocide on the Burmese soil.